Iduik, salamaik bagabuang, salamaik bagurau, salam suntuak kabake mamak jo dunsanak, kan sabageran dan basamo di malam kini. Indak basibak jo basisian, indak biko jo babateh, dapek salam baguran sato salam silaturahmi pulo, ucapan salam salamaik datang. Apo kato Bukik Sialang, Inyiak Kudun, Inyiak Manjor, Bengkulu Sarato Iqbal di malam kini, limo bajang 20.000 rupiah. Salamaik, mudah-mudahan acara kito bajalan aman dan lancar dari awal sampai akhir di malam kini. Kepasan dari rombongan Bukik Sialang, Bang Anto jo kawan-kawan. Inyiak Kudun, Abang Manjor, Sarato Iqbal. Lanjut, limo bajang kali malam baliak dulu sapantun. Dek Abang Manjor lai kamari, lai bagurau dasa malam ko. Ai nan mangabek rancak jo budi nan kanduang, salamo buek indak ka lupo. Akhir malam sampaikan salam dan bantuan. Angin lalu, tolong katokan diri. Dek wali lai nyo tampak lai bagurau samalam ko. Bilang tubuah barangai tampak di urang batu dah babatinyo. Angin malam sampaikan salam dan batinyo. Angin lalu, tolong katokan diri. Inilah mau kita tinggalkan kami malam. Kakak dari rombongan perantau dari Malaysia di malam kini. Terima kasih kakak jadi malam ko basamo pulo baliak. Jo kakak peragaan dan kami liankan, tapi sangko baitu kito bateh dulu di malam ko, biar rancak, biar pikir di malam kini. Berikut dari grup Pantang Tagak. Berarti harus duduak yo. Anak urang di Silakuak bajalan duo baduo, mintak lagu bakeh cimuik, alihkan ka lagu Bujang Marangau, yo. Iko pasan dari rombongan bagurau Pantang Tagak di malam kini. Tolong cimuik, angkek batamu di malam ko, ka kandak paragak jo di malam kini kito lendongkan. Bujang Marangau. Salam tacurah kabake mamak jo dunsanak, kawan nan basamo di malam kini. Indak basibak jo basisian, indak biko jo babateh. Dapek salam paguran sato salam silaturahmi pulo dari grup Pantang Tagak. Dan batampek di Jorong Palembayan di malam ko, pasan dari baliau. Kito lendongkan. Bujang Marangau. Tolong cimuik kateh batamu di malam ko dulu. Basamo kandak dari datang ka muko, rombongan BCL, dan juo karato basamanyo dari rombongan perantau Malaysia. Kalau beda negosiasi dulu. Yep, sabanta. Berikut duo pasan. Batamu dari duo inyiak nan duduak di muko di malam kini. Inyiak Wali Nagari Ampek Koto, Kaniko Jorong Timur di baliau di malam kini. Bilo sarato Inyiak Jorong, Inyiak Jorong Pinadang, ya. Salam, salamaik datang, salamaik bagurau duduak ka bakeh mamak jo dunsanak. Kawan sabukan 18 sabo di malam ko. Indak basibak jo bacecek, dak biko jo babatik, dapek salam dulu dek Inyiak Wali Nagari. Di bulan salam Inyiak Jorong kan sidang saduduak di malam kini. Bari maaf, ambo talambek datang di malam kini. Nan pantiang gurau lai dijalang, iko pasan dari Inyiak Wali Nagari kito, nan curang tibo. Lanjuik tibo panjang ka puncak parando. Barapik dari dairi tombak bawang di pamancang maka lagu nan iko. Tarimo kasih Inyiak Gundun jo rombongan dari Palembayan lah dihadiri bana undangan dari dairi tombak bawang di malam ko. Bagulah kito siko dulu, antak bana ka kunci Inyiak ko pasan dari tombak bawang. Wali Nagari pun baik pulo, sarato Inyiak Jorong. Lanjuik, tibo panjang, tolong cimeang, buliah basamo. Lai disesek, oi, kalau duduak nan di awali, di palataian akan lai tibo, lai tibo bukik siang lai. Urang nan buah dari kampung, lalu bakaruah dalam hati, oi, manantinyo mananti. Oh, sabanta. Dari Apin, rombongan dari BCL, mantari pun beliau mantakan pasan di malam kini di pamanjang ka lagu nan iko. Tolong sasudah cimeang. Tingkah pulo dicimuik gak sapatun di malam ko, tolong dicimuik baliak, antan bana ka kujiannyo. Ko pasan dari Bang Apin, rombongan BCL, beliau sarato mantari. Tapi sabanta dulu, sabalun ditikam dek cimuik di malam kini, Amel, Cimel je lah baliak dulu sapatun. Iko pasan dari Pangato Bukik Sialang, Inyiak Kudun, baitu basarato Inyiak Manjang di malam kini. Tolong, Cimel, antak-antakan banalah Inyiak Wali Nagari Ampek Koto ko di malam ko dulu, dujuang pantun Cimel ko pasan dari Abang Anto Bukik Sialang jo rombongan. Inyiak Kudun pun baitu basarato Abang Manjor. Lanjuik, tibo panjang, tolong Cimel. Kok dicaliak-caliak wali samalam tinggi, sabantuak bana oi jo nan lamo, sabantuak bana oi jo nan lamo. Yep, sadap. Dari Inyiak Kudun jo rombongan di malam kini, Bukik Sialang sarato Inyiak Manjor, saketek pasan dulu di malam ko di pamanjang. Batamu untuak Inyiak Wali kito di malam kini. Inyiak Wali, nan pokok di malam kini, Inyiak Wali, mudah-mudahan acara kito bajalan aman, sukses dari awal sampai akhir, ya. Tapi sungguah pun baitu bana di malam ko Inyiak Wali Nagari sarato Inyiak Jorong, nan pokok Inyiak nan baduo ko jan sampai capek Inyiak pulang, ya. Dek kito jarang batamu di pagurauan, kok capek Inyiak pulang, kami pun mairiangkan pulo pulang sudah itu, dek. Ko pasan dari Inyiak Kudun jo rombongan. Tolong cimuik. Abang Apin, dicoba tu cimuik. Barikut dari Inyiak Wali, Inyiak Wali Nagari, sarato Inyiak Jorong, sarato Tombak Bawang. Saketek kato bacaliak kayu basambuik dulu untuak Inyiak Kudun di malam ko. Iya, kalau itu nan ka Inyiak sambuikkan di malam kini. Mungkin sampai gurau salasai, ambo dampiangi Inyiak Kudun bagurau di malam kini. Ba sabat nan baitu, rumah ambo ko mah di sampiang pentas, ya. Untuak inyo bapulang lai. Ko pasan dari Inyiak Wali. Sabanta, barikuik dari perwakilan Inyiak Wali bana, urang rombongan bukan dari ladang di malam kini. Berarti warga Inyiak Wali ko mah. Bapasan baliak dulu di malam ko, batua bana papasan dari Inyiak Wali, sabanta ko tu mah Inyiak Kudun je. Dan Inyiak Wali ndak akan bakalan capek pulang di malam ko doh. Baa sabab itu, samantaro rumah baliau ko mah nan di dindiang di sabalah pentas kito di malam. Iko bapasan dari baliau. Lanjut, dari rombongan Pantang Tagak dipapanjangkan lagu nan iko, tari Atang Baduo ka Gujainyo ka Bujang Parado di malam ko dulu. Iko pasan rombongan bagarok Pantang Tagak. Lanjut, tari ka Gujainyo. Malanglah nasib bujang marandau, iyo makan kanyang bakaruih, iyo makan kanyang bakaruih. Paran makan kanduang bairin, bagurau samalam nan iko, nan bagurau samalam nan iko. Batanyo rangik bakeh ka piniang, bujang marando di ma lalok yo, bujang marando di ma lalok yo. Sabanta, Icang. Barikuik dari Inyiak Kudun, masuak pulo WA ka nomor den sabanta ko bana yo. Nan isi WA den di malam kini, tolong naiak jelah baliak dulu nan basauik kain saruang ko di malam kini. Antan bana ka Gujainyo, lain pulo agak-agak sambok jadi malam kini nampak ah yo. Tapi antah sia nan WA Inyiak Kudun, nan pokok parintah itu sajo pado WA di malam kini. Tolong adiak, baliak duka teh sapantun, ko pasan dari Inyiak Kudun. Sarato urang dari WA. Lai datang ka Icang, sia namo dari WA tu? Tanyokan ka Inyiak Kudun. Yep, silakan. Dari Abang Kato Bukik Sialang, saketek pasan dulu ka Inyiak Kudun di malam ko. Nyiak, tolong basiangkan bak ari, tarangkan bak bulan di malam ko, Nyiak. Sia bana nan manyuruah Inyiak, manyuruah manaiakkan nan di suduik nan tapi di sabalah tukang oyak ko di malam ko. Tolong sabuikkan namo tu di malam kini, Nyiak. Iko pasan dari Abang Kato Bukik Sialang. Panasaran tu, Abang Kato duduak je. Iko pasan ka Inyiak Kudun. Oi, Inyiak Kudun lah uleh ulu, andeh ketua, baitu bana samalam ko, baitu bana samalam ko. Dek nan punyo lah tanpa tahuan, urang lain nan mangilangnyo, urang lain nan mangilangnyo. Sabanta. Barikuik dari Inyiak Kudun, saketek pasan dulu ka Ica. Ica, raso-raso jo Ica, indak ado kain putiah ka nan baragi doh, indak ado pulo lah di Inyiak Kudun ko camin nan kabua di malam ko doh, Ica. Baa kok Ica sabuikkan pulo nan Inyiak Kudun ko ulek bulu. Memang batua tu mah, Ica. Memang disuruahnyo malalui WA sabanta ko, Ica suruah naiak di malam kini, tapi antah sia, antah sia, ndak ado Inyiak Kudun doh, yo. Ko pasan ka Abang Kato Bukik Sialang pun baitu pulo. Tanpa nama. Nan foto profil ndak ado doh, Nyiak. Lanjut, dipapanjang. Ko tanpa nama, oi, nan ma-WA, Inyiak Kudun, oi, hamba Allah mungkin candonyo, hamba Allah mungkin candonyo. Kok jaleh ilang tabaa bana, nan bedo urang nan mambawo, nan bedo urang lain mambawo. Kandak ka lagu ka nan lain, Inyiak Kudun, oi. Kami mandendangnyo, nan jaleh kami jo mandendangnyo. Oi, nan di dunia raso taambiak, di dalam mimpi sajo basuo, dalam mimpi sajo basuo. Dari Inyiak Wani Nagari, bapasan saketek dulu ka Inyiak Udut, Nyiak, baganti-ganti wak yo, Nyiak, bapasan dari Inyiak Wani, basabat dah itu, takana-kana kudian dek ambo Cimel cako baliak dulu di malam kini, agak kuang kuek ambo mandangakan, tolong Cimel katek baliak dulu sabat tu. Tapi sabanta, dari pantang tagak pun beko bapantun saketek dulu di malam kini babacokan, salalu katek Cimel. Makan pisang jo gulai randang, sisokan saketek untuak bisuak pagi. Baribu-ribu nan nak gadih Minang, hanyo adiak bana nan den sukoi. Oh, cibuik, ya, iko pasan dari pantang tagak. Oyak banalah nak jaleh di abang saketek, dedek, ya, iko pasan dari rombongan pantang tagak. Cimel, katek sabantun, sudah tu tikam di cibuik. Dek pantang tagak lai kamari, bana kan pulang pai. Di balakang kini duduaknyo, alamak ambo cibuik malam tu. Dipatik-patik wali malam kini, sarupo bana jo mandi anggo, sarupo bana jo mandi anggo. Sahabat Cimel, barikik dari Inyiak Kudun jo kawan-kawan di malam kini. Kateh ka Cimel baliak dulu sapantun. Saketek pasan dulu ka Cimel. Lambuik banalah di malam kini, Cimel. Kok kama kolah arah apak cibuik di malam kini, ya, pokoknyo sosok di Cimel. Ka pasan dari Inyiak Kudun. Inyiak Wani bagai cocok bana. Lah cocok bana Cimel manjadi ibu PKK bagai di malam kini. Jadi ka pasan dari Inyiak Kudun. Barikik dari pantang tagak sarato panandehan. Eh, baduo baliau. Rombongan pantang tagak, garis miring pada pasan ka bakeh Inyiak Kudun, agak ijolah kami bujang barando nan di balakang ko di malam ko, Inyiak Kudun, ya. Ko pasan dari pantang tagak jo rombongan ka bakeh Inyiak Kudun, agak ijolah kami-kami nan bujangan marando nan di balakang di malam kini, Nyiak, ya. Iko pasan dari pantang tagak sarato panandehan. Turun Cimel, sarato di kambar Cimel. Oi, demi wali dari kamari, nan akan pulang. Demi jorong adang mangan, demi jorong adang akan. Asal langsung ni, demi wali kini. Jadikan katigo jadi duo, jadi nan katigo jadi duo. Oi, dek aku tu nak kamai datang, lele, dah. Pantang tagak ado makan duo. Dek BCL Bang Batari lai ado. Sanang. Duo pasan, tigo pasan, patamu dari Dairi Tampak Babang. Undanglah baliak pantun Cimel nan sabanta ko baliak dulu ciek lai. Tolong dek Cimel antaan bana ka kuncianyo. Barikik dari Abang Anto Bukik Selang, baitu pulo sarato Inyiak Kudun jo rombongan dari Palembayan. Cimel, katek lah baliak dulu ciek lai. Tapi agak tagakkan kapalo Cimel tu saketek mambaokan dendang nan iko ko di malam kini, madok ka Inyiak Wali Nagari kito. Iko pasan dari Abang Anto Bukik Selang. Barikik dari Inyiak Wali, saketek pasan dulu ka Cimel. Sabananyo hati ambo sanang mandangakan sarupo nan sabanta ko, cuman bapasan saketek dulu ka Cimel. Pas jadikan ambo nan katigo tu, Cimel, agak jarakan mikrofon saketek, Mel. Agak palambek volumenyo saketek. Basabat dari tu. Kok kaduo ibu PKK biko kanai dongkakan, ya. Tapi indak, nyo bagurau juo, Bu, ya, ko pasan dari Inyiak Wali. Kalau nan katigo nan ka disabuikkan, tapi di nomor hati Inyiak Wali, Cimel nomor satu, mah. Lanjut, terima banyak. Pada ujuang pangka, oi, asa dapek denai manompang, ronde katigo dah jadi duo. Ya, berikut sahabatnya. Ya, kateh cukuik ka sapantun. Jadi yang riak Jalambang dari rombongan dari Paguron Sungai Pua, Abang Satria Bana urang imbaukan. Cukuik kateh ka sapantun. Tolong antaan bana dicukuik ka kuncinyo. Iko pasan dari Abang Satria. Lanjut, terima kasih. Abang Satria di sapantun cukuik, indak pakai hitam cukuik. Barikut dari Inyiak Kudun, saketek pasan dulu untuak patang tagak nan bujang barado, bapasan ka Inyiak Kudun cako ni. Kalau baitu agak dia kadang-kadang bukan mandahului nan patang tagak di malam kini, ndak doh. Cuman, kalau lah tasabuik tu namo di malam kini, capek maju ka muko, lansuang ambiak patua sakali, lansuang antaan bana ka kuncinyo sakali, patang tagak, ya. Indak dipabia lamo-lamo doh, ya. Basabat dah baju, kalau model ko agak agiah bantuak. Jadi malam kini, ko mah patang tagak. Ko dak pia talatak tu, disempak urang lansuang ko. Kalau lamo-lamo jo patang tagak, ka pasan dari Inyiak Kudun. Di baliak gunuang ado tampak juo, di baliak gunuang ado tampak juo. Makasih. Baiklah, kito tinggakan dulu ka Bujang Barado, kandak dari rombongan Pagurau Patang Tagak di malam kini. Barikut kito mamaja, kito malapeh kandak saketek surang di malam ko dulu. Sabalum kito japuik baliak ka diri barikuik, kito lapeh ciek dulu, kito batiahi jo pantas di malam kini. Bakarek rotan. Spesial lagu nan iko untuak Nida jo kaluarga, rombongan parantau dari Malaysia. Saketek pasan dulu untuak Nida agak jadi malam kini, dari Inyiak Manjor, Abang Manjor kan iko juo. Lai tadanga dek rombongan Pagurau Malaysia. Pasiangan tadanga langang, hari Sabtu mako jo rami, rami manjalang pukua 2.